हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल विशु टीवी किड्स में। आज हम सीखेंगे एनिमल्स नेम विद स्पेलिंग। चलिए शुरू करते हैं। COW काउ, काउ मीन्स गाय। BUFFALO बफेलो, बफेलो मीन्स भैंस। GOAT goat, goat means बकरी। CAT cat, cat means बिल्ली। HORSE horse, horse means घोड़ा। DONKEY donkey, donkey means गधा। OX ox, ox means बैल। RABBIT rabbit, rabbit means खरगोश। SHEEP sheep, sheep means बकरी। SHEEP sheep, sheep means बेर। DOG dog, dog means कुत्ता। PIG pig, pig means सुअर। MONKEY monkey, monkey means बंदर। STAG stag, stag means बारहसिंगा। FOX fox means लोमड़ी। KANGAROO kangaroo, kangaroo means kangaroo। MONGOOSE mongoose, mongoose means nebula। DER deer, deer means hiran। ELEPHANT elephant, elephant means हाथी। CAMEL camel, camel means ऊंट। SQUIRREL squirrel, squirrel means गिलहरी। LION lion, lion means शेर। TIGER tiger, tiger means बाघ। ZEBRA zebra, zebra means zebra। BEAR bear means भालू। WOLF wolf means भेड़िया। GIRAFFE giraffe, giraffe means giraffe। YAK yak, yak means yak। RHINOCEROS rhinoceros means गेंडा। तो दोस्तों, आज हमने सीखा एनिमल्स नेम विद स्पेलिंग। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें।